Тхо тахана вешин кӀантана ИбрахӀиман зуда ялош, хӀусамнана ялош вовшах кхетту-кх. Веза кхоьллина Дела, ирсе дахар хуьлда кхеран, могуш-маьрша бехийла хӀорш. Шайн дахарехь догӀуш долу уггар де хаза къеган дохийла кхеран, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла церан, Дала барт цхьаъ бойла, Дела реза хуьлда. Тхо бахьанехь, хӀорш бахьанехь тхан дикане даьхкинчарна массаршна а, везан Дела, Дала аьтто бойла массеран а. Делера мерза салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, хьеший, доттагӀий. Тахана Мухьаммада, Тамари той ду, тахана шаьш дукха сатийсина, дукха деза де ду. Веза хинна волчу Дала ша тахана шуна тӀехӀоьттина хӀара дика той, барам, нус, ис-иман, беркат дохьуш еана хуьлийла. Дала шайн гергарлонех баккхийбе бойла хӀорш, ирс-аьтто болуш, нахана шайгара эца масалш долуш, тӀаьхье беркате йолуш хаза дахар хуьлийла. Тахана ши тайпа тукхум цхьаьнакхетта, и забар яц. Везан Дела, некъаш рицкъанаш ца хеташ, хаза дахар хуьлийла шун, Тамара. Дала декъал дойла шу, везан Дела. Вай хаза Ӏе ду-кх, Дала мукъ лахь. Лераме хьеший, тахана къаьсттина хаза де ду Алиеван. ХӀунда аьлча Мухьаммадий, Тамарий хӀусамехь керла доьзал вовшахкхеташ деза, хаза, беркате де ду. Дала даздинчу деношна юкъера деза де ду хӀара, ала лаьа. АллахӀ Дала хӀоранна керттадохийла хӀара санна хаза а, дика а, беркате де. ХӀоранна кертахь хьийзийла беркате нус. Хьан бахам хьан ийман ду, хьан хазалла хьан адам дезар ду. Ас оццул долчу адамийн цӀарах эр дара, оха дуьнен чохь хьо юьхьӀаьржа хӀуттур йолу де, хьо дакъаза ер йолу де таханлера де санна хуьлийла хьан сий деш. Тома, Магомед, вы воспитали такого сына. Ибрагим очень внимательный, воспитанный, собранный. Я хочу пожелать вашему сыну счастья, семейного благополучия. Ваши молодые вас радовали, радовали, чтоб каждый день. Золотая свадьба. Ваша история, наша страсть.